Kama. Kama. Kama is a very common word in Swahili. It can be used to mean as, if, such as, like, whether, about, as. The use of kama to mean such as or like. Nitanunua matunda mbalimbali kama maembe, mapaipai na machungwa. Nitanunua matunda mbalimbali kama maembe, mapaipai na machungwa. I will buy different fruits such as or like mangoes, pawpaws and oranges. Ninahisi kama nitapata mafua. Ninahisi kama nitapata mafua. I feel like I'm going to get a cold. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. There is nothing like that. The use of kama to mean whether. Haijulikani kwa uhakika kama atakuja. Haijulikani kwa uhakika kama atakuja. It isn't known for sure whether he or she will come. Bado sijaamua kama nitasafiri. Bado sijaamua kama nitasafiri. I haven't decided yet whether I shall travel. The use of kama to mean if. Ungefanya nini kama ungekuwa mimi? Ungefanya nini kama ungekuwa mimi? What would you do if you were me? Nitaona kama Bwana Kamau anapatikana. Nitaona kama Bwana Kamau anapatikana. I'll see if Mr. Kamau is available. Ni kama dakika 5 kwa miguu. Ni kama dakika 5 kwa miguu. It's about 5 minutes on foot. Ni kama mwendo wa dakika 20 kwa basi. Ni kama mwendo wa dakika 20 kwa basi. It's about a 20-minute bus ride. The use of kama to mean as. Kama ilivyopangwa. Kama ilivyopangwa. As arranged or as planned. Kwa ajili ya. Kwa ajili ya. Because of. Kwa ajili ya kula chakula kidogo si kulala usiku. Kwa ajili ya kula chakula kidogo si kulala usiku. Because of eating a little food, I did not sleep at night. Tulisoma sana jana kwa ajili ya mtihani. Tulisoma sana jana kwa ajili ya mtihani. We studied a lot yesterday because of the exam. Kwa hivyo. Kwa hivyo. Can mean so or because of that. Si kwenda darasani, kwa hivyo si kufanya mtihani. Si kwenda darasani, kwa hivyo si kufanya mtihani. I did not go to class, so I did not do the exam. Si kupata habari, kwa hivyo si kwenda filamuni. Si kupata habari, kwa hivyo si kwenda filamuni. I did not get news, so I did not go to the film. Kwa kuwa. Because. Kwa kuwa. Hatukwenda shuleni kwa kuwa mvua ilikuwa inanyesha. Hatukuenda shuleni kwa kuwa mvua ilikuwa inanyesha. We did not go to school because it was raining. Hatukucheza kwa kuwa gari liliharibika. Hatukucheza kwa kuwa gari liliharibika. We did not play because the car was wrecked. Hatukula kwa maana ya ukosefu wa chakula. Hatukula kwa maana ya ukosefu wa chakula. We did not eat because of lack of food.
Hatukulala kwa maana ya karamu. Hatukulala kwa maana ya karamu. We did not sleep because of the party. Kwa sababu. Kwa sababu. Because. Nilienda jikoni kwa sababu nilitaka kupika. Nilienda jikoni kwa sababu nilitaka kupika. I went to the kitchen because I wanted to cook. Nilienda darasani kwa sababu nilitaka kusoma Kiswahili. Nilienda darasani kwa sababu nilitaka kusoma Kiswahili. I went to class because I wanted to study.